Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis. Ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah Bos Bis, kali ini Oting mau mereview ini ada obat gosok dari Favorub, Fix Favorub. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu, Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website atau kemasan yang tulisan yang tertera pada kemasan kayak gitu ya. Nah, jadi Fix Favorub ini adalah obat gosok untuk menghilangkan hidung tersumbat akibat pilek atau masuk angin, perut kembung gitu ya. Nah, cara pemakaiannya cukup dioleskan, digosok pada bagian dada atau punggung atau perut kayak gitu. Terus kalau misalkan setelah memakai obat ini masih si pilek atau si perut kembung itu belum membaik, langsung ke ini aja langsung datang ke dokter, minta petunjuk dokter kayak gitu. Terus obat ini tuh nggak boleh dimakan ya, jadi ini cuman obat luar aja, cukup dioleskan di kulit kayak gitu. Ini teksturnya kayak gini Bos Bis nih. Teksturnya bening kayak gini, lembut banget, terus harumnya juga enak banget, nggak terlalu menyengat. Nih kayak gini. Ini juga sebenarnya cocok ya untuk orang-orang yang nggak terlalu suka bau obat, soalnya ini tuh baunya seger banget, jadi nggak terlalu menyengat pokoknya ya. Untuk harganya sendiri setelah Oting cek di website itu ada yang jual dimulai dari 8.000 sampai 10.000 rupiah kayak gitu, kayak gini. Ini tuh kemasan saku ya, yang 10 gram, ada juga yang sedikit lebih besar segini. Nih segini gitu ya, kayak ukuran obat gosok yang lainnya yang besar. Kalau ini tuh ukuran kemasan saku, jadi cuman 10 gram aja. Harganya juga murah meriah, dimulai dari 8.000 sampai 10.000 rupiah. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review obat kali ini, semoga bermanfaat. Terus untuk Bos Bis yang masih ada pertanyaan seputar obat ini, nggak usah ragu untuk menanyakan di bawah ya, atau di kolom komentar kayak gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.